א גוט מארגן, א גוט מארגן, דאנערשטאג פרשת דברים, אונז דארף מיר ארויסטשעקן אפאר מינוט, האב איך געטראפן אפאר סעקונדעס דא צו אנהייבן די שיעור כאטשיג, ווייל היינט איז א לאנגע טאג, אונז גיימיר האבן נאך א flight יעצט צוריק קיין דעלי, און האבן ביינאכט האבן אונז א flight צוריק finally אהיים. so לאמיר גיין יעצט דא דברים ליום חמישי, און היינטיגע שיעור איז גע sponsored ביי Planet Right. Planet Right איז סרולי עלעק וואס ער מאכט אן unbelievable עבודה ווען ס'קומט צו פארן צו סיי ווי, אבער אונז האמער יעצט א trip וואס אונז גיימער גיין יעצט צו שווייץ, א הערליכע צוויי וואכן דארטן, און איך וועל זיין דארט מיט ר' בערל וועבער דער ראש ישיבה פון כוכב האור, און איך וועל זיין דארט צוזאמען, אבער איך וועל בלייבן דארטן לענגער אליינס מיט פארלערנען די שיעור דארטן אינעם חק, ארומגענומען מיט הערליכע שיינע beautiful mountains מיט מיט views. so לאמיר אנהייבן דעם דעם פסוק פון פון אנהייב אן, דברים א', קאפיטל א', פסוק כ"ב. ותקרבון אלי, דא ותקרבון אלי כלכם, משה רבינו האלט אינמיטן פארציילן, און ענק אלע האבן זיך דערנענטערט צו מיר, ותאמרו, און עטס האט געזאגט נשלחה לאמיר שיקן אנשים לפנינו, מענטשן פאר אונז, דאס טייטש לאמיר גיין, פאר אונז גיימיר אריין אין לאנד, לאמיר שיקן די מענטשן פאר אונז, ויחפרו לנו את הארץ, זאלן זיי אויסשפיאנירן דאס לאנד, וישיבו אותנו דבר, און זאלן צוריק קומען דא מיט עפעס א זאך, את הדרך אשר נעלה בה, וועלכע וועגן זאל מען ארויפגיין, ואת הערים אשר נבוא אליהן, און וועלכע שטעטן זאל מען דורכגיין דארטן, וקרבתן לבתי כלכם ואמרתן נשלח גברין קדמנו, ויעלון לנו ית ערב ויסביבו ישנא פסגמה, ית ארכה ודנעסק בה, ית קרביה ודניה להם. זאגט דער פסוק ווייטער וייטב בעיני הדבר, ס'איז מיר געפאלן אין מיינע אויגן, בעיני, רש"י גיבט א גאנצע הסבר דא, אין מיינע אויגן, בין נישט נישט אין די אויגן פונעם אייבערשטן, נאר איך האב עס, ס'איז געווען א method וויאזוי צו קענען ארבעטן מיט דעם, ואקח מכם, און כ'האב גענומען פון ענק שנים עשר אנשים, 12 מענטשן, איש אחד לשבט, א מענטש פאר יעדן שבט, ושפר בעיני פסגמה, את דברות מנחון, תרין עשר גברין גברא חד לשבטא, ויפנו, און איך האב זיך, ויפנו, איך האב זיך געוואנדן, ויעלו ההרה, איך בין ארויפגעגאנגען אויפן בארג, און ער איז ארויפגעגאנגען אויפן בארג, ויפנו זיי האבן זיך געוואנדן, ויעלו זיי זענען ארויפגעגאנגען ההרה צו דעם בארג, וועלכע בארג? דא רעדט מען פון די בארג פון די הר האמורי, דאס איז הר שעיר, ויבואו זיי זענען געקומען עד נחל אשכול ביזן פלאץ וואס ווערט אנגערופן יעצט נחל אשכול וועגן טאקע וועגן דעם טרויבן, אזוי infamous געווארן די פלאץ וואס דארטן האבן געברענגט דעם דעם אשכול אז ס'איז געקומען די נאמען נחל אשכול, וירגלו אותה און עטס זיי האבן זיי האבן אויסשפיאנירט ואספנוהו סליקה לטירה ועשו עד נחלה דאסכולה ועלילו אותה ויקחו בידם און זיי האבן גענומען אין זייער האנט מפרי הארץ די פרוכט פון די לאנד ויורידו אלינו, זיי האבן אראפגענידערט די פרוכט צו אונז, וישיבו אותנו דבר, און זיי האבן טאקע צוריקגעברענגט א ענטפער, ויאמרו, און זיי האבן געזאגט, טובה הארץ, ס'איז גוט דאס לאנד אשר ה' אלקינו, ווער האט געזאגט דאס? יהושע און כלב האבן געזאגט דאס, אשר ה' אלקינו נותן לנו, וואס דער אייבערשטער געבט פאר אונז, ונסיבי בידיהם מעיבוד הארץ, זיי האבן געברענגט פון די פרוכט פון די לאנד, וכיסו לנו, וישיבו אותנו פסגמה ואמרו, טובה ארץ ה' אלקינו יהב לנו. ולא אבוהם לעלות, און עס האט נישט געוואלט ארויפגיין קיין ארץ ישראל, ותמרו, און עס האט ווידערגעשפעניגט את פי השם, דער באפעל פונעם אייבערשטן אלקיכם ענקער גאט, ולא הביאותן למשק ושרפתן על מימרא דהשם אלקיכם. יעצט גייט מען א נביא, דער נביא זאגט אונז ווייטער דא, אוי כספך היה לסיגים, דיין זילבער געווען, עס איז געווען אזוי corrupt, און אזוי פאלש אלעס וואס האט זיך געטון אז ענקער ענקער official זילבער איז געווען אינעווייניג געווען קופער, עס איז נאר אומגע wrap ט דאס שבעך מהול במים, דיין וויין איז געווען געמישט מיט וואסער, ביסט נישט געווען honest מיט nothing, כספך הוה לפתילה והמרך מערב במיא, שריך סוררים, דיינע הארן זענען געווען אפגעקערט פון גוטן וועג, וחברי גנבים זענען געווען חברים פון גנבים. כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים, אלע האבן זיי ליב געהאט שוחד און יעדער פון זיי יאגט נאך געלט. יתום לא ישפוטו. ס'איז פארטאגס יעצט דא. כ'בין אויפגעשטאנען פריער ווייל מ'דארף שוין ארויסטשעקן באלד. און כ'האב מיך אראפגעזעצט דא record ן אבער זיי זאגן מיך מ'טאר נישט record ן דא אין דער האטעל קיין שום ווידיאו. so האב איך געמוזט זיך ארויסכאפן דא אין א corner אין א זייט. ס'איז נאך אלץ אין די האטעל. כ'האף זאל מיך מוחל זיין. ווייל בשעת זיי גייען מיך ארויסווארפן נעקסטע מאל גיי איך שוין ארויף אויפן van. So לאמיר גיין ווייטער דא, ווי האלט מען אונז דא? שריך סוררים, דיינע הארן זענען זענען אפגעקערט פון גוטן וועג ווי חברי גנבים, און זיי זענען חברים פון גנבים. כי לא אוהב שוחד, אלע האבן ליב שוחד, ורודף שלמונים, יעדער איינער זוכט צו תשלומים, יעדער איינער זוכט מ'זאל באצאלט ווערן, יתום לא ישפוטו, א יתום משפט'ן זיי נישט, וריב אלמנה, און וועגן דעם ס'קומט נישט אן צו זיי די קריג, לא יבא אליהם, די קריג פון אלמנה קומט נישט צו צו זיי. רב רוויכן מורדים שותפין לגנבים, כולן רחומין לקבלה. שוחד דא, אמרין גבר לחברי עבד לי טב בדינא ואשלם לך בדינם דינך, דין יתמא לא דיינן וקבילת ארמלתא לא עלת לקדמייך וכן דעריבער נאום האדון השם צבקות אבי ישראל. דער הייליגער באשעפער וואס אלעס איז זיינס, ער איז דאך דער שטארקער פון ישראל, הוי אנוכי מצרי וויי. איך וועל זיי טרייסטן דורך באשטראפן מיינע פיינט, ואנקמה מאויבי, און איך וועל נקמה נעמען פון מיינע פיינט. וכן אמר רבינו עלמא שם צבקות תקיפא דישראל קרתא דירושלים, אנא אסור לנחמיסא, אם ירצה השם, איך וועל נאך זיין דאס ברם וויי לרשיע ווייסער דאמס פאר דער שום כדי סגלה למעבד ברמנות דין מסני עמי ואסור נקמה לבעל דבבי. ואשיבה ידי עליך, און איך וועל אומקערן מיין האנט אויף דיר צו שלאגן ואצרף כבור שונאיך סיגוח, איך וועל לויטערן אזוי ווי זייף, כבור, אזוי ווי כבורת, אזוי ווי זייף וואס רייניגט א פלעק פון בגד, אזוי וועל איך רייניגן, אפרייניגן, ס'טייטש די רשעים וואס זענען צווישן די צדיקים וועל איך אומברענגען, ואסירה כל בדולח, איך וועל אוועקנעמען אלע דיינע, אלע בליי וואס איז צומישט צווישן די זילבער. כ'גיי purify ען דאס פלאץ. דאס מיינט די רשעים וועל איך ארויסרייסן און זאגן. ואשיבה שופטיך כראשונים ואסב מוכס כבירתי עלך ואבדת כמדה מנקה ובריסה כל רשיעי ועדי כל וחובך. ואשיבה שופטיך כבראשונה און איך וועל זיך צוריקקערן דיינע שבט דיינע שופטים אזוי ווי ביים אנהייב ויועציך כבתחילה און דיינע עצה געבער וועלן זיין ערליך אזוי ווי פריער. אחר כן, נאכדעם וועסטו גערופן ווערן, יקראו לך וועסטו גערופן ווערן עיר הצדק, די שטאט פון גערעכטיגקייט, קריה נאמנה, די באגלייבטע שטאט. ואמני ביך דיונא קושטא תקנא בבקמיסא ומלכא מחך קלמן אבלא ובשר מן יתקרא לך קרתא דקושטא קרתא בי מניסא. יעצט גייט מען לערנען תהלים קאפיטל ק"ז פסוק מ"א. מען גייט ענדיגן די קאפיטל פון הודו לה' כי טוב, ווי מען רעדט דארטן וועגן די ד' צריכים להודות, און נאכדעם זאגט ער אונז אז די וואס זענען די וואס זענען גוט וועט דער אייבערשטער גוטס טון, און די וואס איז שלעכטס וועט דער אייבערשטער שלעכטס טון, און נאכדעם זאגט ער אז אפילו האסט שלעכטס געטון, אפילו ביסט געווען wrong, אבער האסט נאך א וועג ווי קענסט תשובה טון און דער אייבערשטער וועט דיך העלפן. קאפיטל מ א, קאפיטל ק"ז פסוק מ"א, וישגב אבי מעוני, און אויב מען טוט תשובה, דעמאלט שטארקט דער ארעמאן, שטארקט דער אייבערשטער דער ארעמאן פון זיין ארעמקייט, מעוני פון זיין ארעמקייט, און וישם כצאן משפחות, און ער מאכט אז זיינע משפחות זאלן זיין אזוי ווי שאף וואס פארמערן זיך. יראו ישרים, דעמאלטס זאלן די אלע ישרים, די רעכטפארטיגע רופט מען עס, וועלן דעמאלטס זען, וישמחו, און זיי וועלן זיך פרייען צו זען די נקמה אויף די רשעים און די טובה וואס דער מאן באקומט, וכל עוולה קפצה פיהו, און יעדער אומריכטיגער מענטש וועט מוזן פארמאכן דאס מויל, ווייל מיר זעען די אפענע וואונדערליכקייט פונעם אייבערשטן. מי חכם, דער וואס איז א חכם וישמור אלה, ער זאל היטן און טראכטן אין הארצן, ויתבוננו, און זיך מתבונן זיין חסדי השם, די חסדי השם וואס דער אייבערשטער טוט אלעס די חסדים פונעם אייבערשטן, רבי יששכר דוב פון בעלז זאגט אז דאס גייט ארויף אויף די ד' צריכים להודות וואס שטייט אין די קאפיטל, דארפן זיי דאנקען ווייל זיי זענען דורכגעגאנגען א ים, זיי זענען דורכגעגאנגען תפיסה, זיי זענען דורכגעגאנגען דאס, זאגט ער מי חכם וישמור אלה. די אלע וואס זיי וואס זאלן זיך אפהיטן פון די אלע זאכן ס'טייטש זיי זאלן נישט דורכגיין די אלע זאכן, וועלן זיי מסביר זיין אז זיי האבן נישט געדארפט צוקומען צו אלע pain און אלע שרעק, אז זיי זאלן זען די חסדי השם. זאגט קאפיטל ק"ח, שיר מזמור לדוד איז א שיר א מזמור פאר דוד. נכון לבי אלקים, מיין הארץ איז באגלייבט אין מיט דיר רבונו של עולם, אשירה, איך וועל זינגען, אשירה איך וועל פאר דיר זינגען און ואזמרה איך וועל איך וועל זינגען און לויבן פאר דיר, אף כבודי, עס איז מיין כבוד אז איך זינג און איך לויב פאר דיר, איך בין lucky אז איך קען זינגען און לויבן פאר דיך, די גרויסע הייליגע באשעפער, און איך דער וואס קען זינגען און לויבן פאר דיר. אדער לויט דאך א פשט איז אף כבודי, כאטש איך האב א כבוד, איך בין א קעניג, און איך דארף, איך טו אזויפיל זאכן, אבער די זון שיינט מיר דא אויך אונטער די פנים אריין. כ'מיין מיין van קומט שוין, so עמער continue ען ווייטער אויפן van, מ'וועט שוין זען טאמער כ'האב צייט. okay, so יעצט האבן מיר געהאט היינט א פליגער פון מומביי קיין דעלי, און אין ניו דעלי זענען מיר ארום געגאנגען נאך אביסל sightseeing, יעצט האט מען אריינגעסטאפט דא אין א Airbnb זיך אויפצופרעשענען, כ'האב געמאכט א סיום מסכתא יעצט, מסכת הוריות, וואס איך שוין געלערנט א שטיק צייט האט מען געמאכט א סיום יעצט, און מ'האט שוין געגעסן פליישיגס, לכבוד ראש חודש, און מ'איז גרייט יעצט צו ענדיגן דאס, ווייל אין א שעה ארום דארף מען שוין לויפן צום airport, און איך מוז זיך נאך צוזאם איבערפאקן אלע מיינע פאקאכצעכץ, נעמען א געזונטן shower פאר נישט שבת גערעדט, so לאמיר אריינקריכן גלייך דא אין, ווי האלט מיר אונז דא? דאנערשטאג פרשת דברים, ווי האלט מען דא? משניות, בכורות, פרק ה', אין די היינטיגע שיעור האט מען שוין געהאט געזאגט איז לעילוי נשמת, זכר נשמת, ר' שלמה בן רבי בנציון, און און די כבוד אהרן הכהן, זאל מען צו זוכה דאס, און די משניות איז לעילוי נשמת חנה בת רבי יחיאל מיכל. so צו מיר לערנען דא יעצט דאס כל פסולי המקודשים הנאותים להקדש. אונז גיימיר גיין אביסל שנעל וויבאלד איך בין I'm running against the clock און מען דארף כאפן א פליגער באלד און איך קען נישט afford ן דאס צו פארפאסן because צו בלייבן דא איך וויל ענק זאגן that was some trip דאס איז געווען some trip איך האב געמוזט לויפן צווישן דעם און צווישן בין תופל בין לבן איך האב געמוזט לויפן און מאכן דעם שיעור יעצט אויך בשעת מעשה ווען אונז רעדן מיר דא איז דא דער עולם וואס האלט זיך אינמיטן ענדיגן צו, so לאמיר אריינגיין דא. זאגט די משנה אזוי, כל פסולי המקודשים, אלע פסול'ע קרבנות וואס זענען בהמות, וואס האבן באקומען א מום, לייזט מען זיי אויס, און נאכדעם קען מען זיי נמכרים פארקויפן בעתלית, עתלית איז אין די יאטקע, אין די אין די market, ונשחטין בעתלית, מען קען זיי שעכטן אין די עתלית, ונשקלין בליטרא, און מען קען זיי וואגן דארטן, פארקויפן לויט די וואג, ליטרא איז א וואג, און חוץ מן הבכור, אויסער א בכור בהמה און מן המעשר און א מעשר, שהנאותין לבעלים, וואס זייער הנאה איז צו זייערע בעלי בתים, אדער צום כהן וואס האט עס באקומען. פסולי המקודשים, אנדערש איז ביי פסול'ע קרבנות בהמות הנאותין להקדש, וואס זייער הנאה, די פארדינסט גייט צום בית המקדש, ושוקלין, מען מעג אפוועגן מנה כנגד מנה, א מנה קעגן מנה, ובכור ביי בכור. משנה ב', בית שמאי אומרים בית שמאי זאגט לא ימנה ישראל, א ישראל טאר נישט צושטיין עם הכהן מיט די כהן על הבכור, אויף דעם בכור בעל מום, בית הלל מתיר בית הלל זאגט מתיר פארוואס כ'האב מורא אז לאמיר גיין א ואפילו נכרי און אפילו א גוי מעג עסן פון א בכור בעל מום, בית הלל לערנט אז ס'קומט ארויס פון די תורה כצבי וכאייל אזוי ווי א הערש און אזוי ווי א און דער און בית שמאי האלט ס'איז זיין א כהן ווייל ס'שטייט כחזה התנופה וכשוקי מום. okay, בכור, א בכור וועלכער האט נישט קיין בעל מום, שאחזו דם וואס האט אים אנגעכאפט א בלוט קראנקהייט, האט צופיל בלוט אין די קערפער אפילו אין מת, אפילו אויב ער גייט שטארבן פון דעם, אין מזיקין לדם, טאר מען נישט ארויס זיין בלוט, דברי רבי יהודה האלט רבי יהודה, ווייל דאס קען מאכן אז עס זאל נישט זיין גאנץ. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, יקיז, מען מעג יא ארויסנעמען בלוט, בלבד, אבער מען דארף watch ן שלא יעשה בו מום, ס'זאל נישט געשען א מום דורך דעם, ס'זאל נישט, מ'זאל נישט אפשניידן די אויער, די שפיץ פון די אויער אדער די ליפן. ואם עשה בו מום, אויב עס איז יא געשען א מום, הרי זה לא ישחט עליו טאר מען נישט שעכטן אלץ אים, אלץ די פעלער, נאר ווארטן ביז עס וועט ווערן א אנדערע פעלער, און דעמאלטס וועט ער אים קענען צוריק שעכטן. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, יקיז, ער מעג ארויסנעמען בלוט אף פי שהוא עושה בו מום. זאגט די משנה ג', הצורם, אויב איינער א כהן וועלכער באקומען א בכור, און ער טאר אים נישט שעכטן, אויסער אויב דער בכור באקומט א פעלער, און ער האט בכוונה געגעבן א שניט ודווקא. צרם, אין אראביש הייסט צרם שניידן, באוזן באדן הבכור, ביי די אויער פונעם בכור, הרי זה לא ישחט, טאר דער בכור נישט געשאכטן ווערן עולמית אויף אייביג. דברי רבי אליעזר האלט רבי אליעזר, וחכמים אומרים, כשיוולד לו מום אחר, אויב עס וועט ווערן א אנדערע פעלער פון אים ישחט עליו קען מען אים שעכטן פאר אים אלס די אנדערע פעלער. מעשה, ס'איז אמאל געווען א מעשה בזכר של רחלים, מיט א זכר שב סלא בכור זקן אן אלטער וועלכער איז געווען גאנץ אן א פעלער, ושערו מדולדל זיין האר זיין וואל איז געווען צוזאמגעקניפט, ראהו קסדר אחד, האט אים געזען אזא קסדר, א רעגירונגס מענטש, קסדר איז אין די לאטין, די Latin שפראך איז quaestor, quaestor, עס מיינט א ריכטער. צו באשטראפן מענטשן. אינקוויזיטאר, אינקוועזיטאר. אמר, האט ער געפרעגט די ארומיגע, מה טיבו של זה? וואס איז די מה טיבו? וואס איז דאס? אמר לו, האט אים געזאגט, בכור איז א בכור, ואינו נשחט, מען טאר עס נישט שעכטן, אלא אם כן היה בו מום, אויב עס באקומט א פעלער, דעמאלטס קען מען אים שעכטן. נטל פגיון, האט די קאסטער ארויסגענומען אזא מעסערל, אזא צאמלייג פגיונ'ל, און א פגיאנית, אזוי וצרם באזנו, און האט אים אריינגעשניטן זיין אויער. ובא מעשה לפני חכמים, מעשה געווען פאר די חכמים, ס'איז דא א מום וואס ער האט געמאכט דערויף, והתירוהו, און די חכמים האבן מתיר געווען די פעלער, ראה שהתירו, האט די קאסטער געזען, אה, מ'האט עס מתיר געווען, אה, כ'האב א גוטע idea, והלך איז ער געגאנגען וצרם באזנו בכורות אחרים, ווען ער האט געזען א בכור, איז ער צוגעגאנגען, פלופ, פלופ, ואסרו, דעמאלטס האט מען שוין גע'אסר'ט, גייסט פאר דווקא? דאס טאר מען נישט. פעם אחת איז איינמאל געווען אן אנדערע מעשה, היו תינוקות משחקין, קינדערלעך האבן זיך געשפילט בשדה אין פעלד וקשרו זנבות טלאים, זיי האבן גענומען צוזאמגעבינדן וויידלעך פון שעפסן, צוזאמגעבינדן, און מען האט געלאזט גיי שפילטס ענק דא, און ונפסקה זנבו של אחד מהם, מען איז געלאפן אהין און און איין וויידל האט זיך אראפגעהאקט פון א טלה, והראהו בכור, און ס'איז געווען א בכור, ובא מעשה לפני חכמים, והתירוהו און זיי האבן מתיר געווען צו שעכטן די בכור, אויפן יסוד פון דעם מום. ראו שהתירוהו האבן די קינדער געזען אה, מ'האט מתיר געווען, והלכו זענען זיי געגאנגען ביי די עצה פון זייערע עלטערן וואס האבן געוואלט מאכן אפאר עקסטערע אפאר פאר free פלייש, steak, וקשרו זנבות, זיי האבן צוגעבינדן די וויידלעך בכורות אחרות און אנדערע בכורות, און חכמים האבן געהערט פון דעם ואסרו זיי האבן עס גע'אסר'ט. זה הכלל, איז דער כלל. כל שהוא לדעתו, יעדער פעלער וואס איז געמאכט געווארן לויט זיין לויט זיין דעת, ער האט געוואוסט, אסור דאס איז אסור. ושלא לדעתו אויב ס'איז געשען, מותר איז מותר. משנה ד'. היה בכור רודפו. אויב דער בכור בהמה האט דער כהן נאכגעיאגט ובעטו, און דער כהן האט אים געגעבן א שטויס ועשה בו מום, און האט אים דורך דעם געמאכט א פעלער הרי זה ישחט עליו, מעג ער אים שעכטן אלס דעם מום. כל המומין, אלע פעלער הראויין לבוא לידי אדם וועלכע קען געווען מאכן דורך א מענטש, רועים ישראל זענען די אידישע פאסטוכער די ישראלים נישט קיין כהנים, נאמנים באגלייבט צו זאגן, אז אז אויב א פאסטוך פאשט די בכור פון בהמה פון א כהן איז געווארן אין בכור אזא פעלער וואס קען געמאכט ווערן פון זיך אליינס און קען אויך געמאכט ווערן דורך א מענטש, למשל האט זיך געשניטן די אויער, גלייבט מען די פאסטוך ווען ער זאגט אז די פעלער איז געמאכט געווארן פון זיך אליינס. מען האט נישט מורא באמת אז די פעלער איז געמאכט געווארן דורך א מענטש און די פאסטוך זאגט ליגנט כדי די כהן זאל אים צוליב דעם מכבד זיין מיט א שטיקל פלייש פון די בכור במום, ווייל צוליב א שטיקל פלייש וועט ער נישט זאגן קיין ליגנט. זרעים כהנים, א פאסטוך כהנים אינם נאמנים זענען נישט באגלייבט ביי פאסטוכער. רבי שמעון בן גמליאל אומר, רבי שמעון בן גמליאל זאגט, נאמן הוא על של חברו, דער כהן איז באגלייבט אויף זיין חבר'ס בכור, ואינו נאמן של עצמו. רבי מאיר אומר, החשוד לדבר לא דנו קען ער נישט פסק'נען אויף די זאך. איינער וואס איז פארדעכטיגט אז ער האט א נגיעה דא, איז קען מען נישט פסק'נען, ולא מעיד און ער קען נישט מעיד זיין אויף אים. משנה ה, נאמן הוא, דער כהן איז באגלייבט לומר צו זאגן הראיתי בכור זה, איך האב באוויזן די דאזיגע בכור צו א חכם און בעל מום הוא, און ער האט געפסק'נט אז ער איז בעל מום. הכל נאמנים אלע זענען באגלייבט אויף מומי המעשר אויפן פעלער פון די מעשר בהמה, בכור שנסמאת עינו וואס זיין אויג איז בלינד געווארן, אדער שנקטעה ידו ס'האט זיך אפגעהאקט זיין האנט, זיין פאדערשטע פיס, אדער שנשברה רגלו זיין אונטערשטע פיס, הרי זה ישחט, מעג מען אים שעכטן, על פי שלושה בני כנסת, לויט די פסק פון דריי שול אידן, רבי יוסי אומר, אפילו יש שם עשרים ושלושה, אפילו ס'איז דא 23 א בית דין פון כ"ג, לא ישחט טאר מען עס נישט שעכטן, אלא על פי מומחה, נאר טאמער ס'איז דא א מומחה וואס קען אפמאכן דא צו ס'איז טאקע דא א מום צו נישט. משנה ו'. השוחט את הבכור. אויב איינער א כהן שעכט א בכור ונודע, נאכדעם איז ער געוואר געווארן שלא הראהו, אז ער האט דעם מום נישט געוויזן פאר א בעל מומחה, מה שאכלו וואס ער האט שוין געגעסן, אכלו האט ער שוין האט זיי אויפגעגעסן, והוא, און דער כהן יחזיר להם את דמם זאל צוריק געבן דאס געלט וויפיל עס האט געקאסט, און מה שלא אכלו און וואס מען האט נישט געגעסן, הבשר יקבר, דארף מען דער נישט געגעסענע פלייש זאל באגראבט ווערן, והוא, און דער כהן יחזיר להם את הדמים זאל זיי צוריק געבן דאס געלט. וכן, די זעלבע דין איז אויך ביי השוחט את הפרה, איינער שעכט א געווענליכע קי, נישט קיין בכור במום, ומכרה האט פארקויפט, ונודע אים איז נאכדעם געוואר געווארן שהיא טריפה אז זי איז א טריפה, מה שאכלו אכלו ויחזיר להם את הדמים דארף צוריק געבן די געלט, מה שלא אכלו הן יחזירו לו את הבשר, והוא יחזיר להם את הדמים, מכרוהו לנכרים או הטילוהו לכלבים ישלמו לו, דארף ער באצאלן דמי הטריפה די געלט וואס ס'קאסט די טרייף פלייש. זאגט די הייליגע גמרא במסכת בכורות דף ל"ה עמוד א', אין די משנה שטייט אזוי פעם אחת היו וכו' וכו', דארט איז געווען די מעשה מיט א הער א גוי וואס האט געמאכט א פעלער אומוויסנדיג אין א בכור דורכן אריינשניידן אין זיין אויער, און די חכמים האבן עס מתיר געווען צו שעכטן, נאכדעם פארציילט די אנדערע מעשה פון די קינדערלעך, זאגט די גמרא, וצריכים אין די משנה דארף דארף מען עס לערנען ביידע זאכן, דאי אשמעינן עובד כוכבים, נאר דאן וואלט מען געלערנט נאר וועגן די גוי, דלא אתי למיפרך וואלט מען געזאגט אז וועגן דעם האבן די חכמים מתיר געווען צו שעכטן דעם בכור, ווייל דלא אתי למיסרך ווייל ביי א גוי ארט מיך נישט אז ער וועט זיך צוגעוואוינען צו מאכן מומים אין בכורין, אבל קטן, אבער ביי די קליינע קינדער וואס האבן צוגעוואוינט אין די עק פון די שטאט. און געמאכט פון דעם א מום פון די בכור, דאסור למיסר האב איך מורא אז זיי וועלן זיך צוגעוואוינען צו מאכן מום אין בכורים, אימא לא וואלט איך געזאגט אז בכור זאל מען נישט טארן שעכטן צוליב דעם מום, ואי אשמועינן קטן, און וועגן די משנה וואלט נאר געזאגט אז בכור וואס די קינדער האבן נישט וועלנדיג געמאכט א מום מעג מען שעכטן, וואלט איך געזאגט אז וועגן דעם מעג מען משום דלא אתי לאחלופי בגדול, ווייל מען וועט עס נישט פארטוישן און מען זאל אויך שעכטן א בכור ווען א גדול מאכט עס א מום, אבל עובד כוכבים דאתי לאחלופי בגדול, וואס מען קען זיך קומען מתיר זיין שעכטן א בכור וואס א דערוואקסענע איד וועט מאכן אים א מום, אימא לא, צריכא דארף איך האבן ביידע מעשות, אמר רב חסדא אמר רב קנינא לא שנו אלא דאמר ליה אם כן בו מום אבל אם אמר ליה אם נעשה בו מום, ער זאגט אין די בכור געמאכט געווערן א מום, כמאן דאמר ליה זיל הוי בי מום זיל אזוי ווי איינער וואס גייט זאגן קום מיר גיימיר מאכן א מום, אמר רבא האט רבא געפרעגט אזוי, מכדי, לאמיר אריינקלערן ממילא היא, די מום איז דאך געווארן דורך די גוי, ער האט דאך נישט געוואוסט אז דורך דעם וועט די בכור מותר ווערן צום שעכטן, מה לי הוי מה לי נעשה, וואס איז די חילוק צווישן הוי אדער נעשה, געזאגט, מ'טאר נישט, אלא נעשה, נמי ממילא היא, אפילו ווען מ'זאגט די גוי אז מ'טאר נישט שעכטן די בכור, נאר אויב עס איז געמאכט א מום, פארשטייט זיך אז דאס מיינט אויך אז די מום טאר נישט זיין געמאכט בכוונה, ולא שנו, און וועגן דעם נישט קיין חילוק ווי אזוי מ'האט עס געזאגט. אויב אין די משנה שטייט זה הכלל כל שהוא לדעת אסור לאתויי מאי לאתויי גרמא אז מ'טאר נישט גורם זיין די בכור זאל באקומען א מום. אויב אין די משנה שטייט שלא לדעת לאתויי וואס מיינט לאתויי מסיח מסיח לפי תומו אויב א איד זאגט צו א גוי סתם די בכור קען נישט געשאכט ווערן נאר אויב עס באקומט א מום און די ביי האט נישט געמיינט אז די גוי זאל מאכן א מום עס איז א שבת גוי type of thing און אויב די גוי האט אין די בכור געמאכט א מום מעג מען שעכטן די בכור. זאגט די משנה, די משנה האבן מיר געלערנט זאגט די משנה היה בכור רודפו אויב א בכור ווידער, וואס קען שטויסן מיט זיינע הערנער, האט נאכגעיאגט א איד בעטו, און ער האט אים געגעבן א שטויס מיט זיין פיס, ועשה בו מום האט געמאכט מיט דעם א מום, הרי זה שוחטין עליו, מעג מען שעכטן דעם חזיר מיט דעם מום. זאגט די גמרא, אמר רב פפא, לא שנו אלא שבעטו בשעת רדיפה, אבל לאחר רדיפה, לא. טאר מען נישט שעכטן בכור צו די מום, פרעגט די גמרא פשיטא, מהו דתימא צעריה דמדבר איד האט זיך דערמאנט די צער וואס די בכור האט אים פריער פארשאפט ווען ער האט אים נאכגעיאגט, קמשמע לן צו די פארהערן אז א מום וואס איז געמאכט געווארן צוליב אזא סיבה טאר מען נישט שעכטן די בכור צוליב דעם, אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט, מותר להטיל מום בבכור קודם שיצא לאויר העולם, מען מעג מאכן א מום אין א בכור איידער עס ווערט געבוירן, אמר רבא, גדיא באודניה, א ציג קען מען מאכן א מום אין זיינע אויערן בשעת ווען ער איז געבוירן, אימרא א שאף בשפוותיה אין זיינע ליפן, איכא דאמרי אימרא נמי באודניה א שאף קען מען אויך מאכן א מום איידער נאך פאר ער ווערט געבוירן, פארוואס? ווייל אימר א שעפעלע דרך צדעיו נפיק, עס קומט ארויס די ערשטע קומט ארויס זיינע אויערן, מילא קען מען מאכן א שנעלע מום אינעם אויער נאך פאר עס קומט ארויס. אמר רבא, אכל ולא מיחזי אויב א בכור האט א מום אין מויל איז די דין אזוי, אויב ווען א בכור עסט זעט מען נישט די מום, פעי ומיחזי, אבער ווען די בכור שרייט און ער עפנט אויף שטארק די מויל זעט מען יא די מום, הוי מומא דאס איז א מום. מאי קא משמע לן, תניא אונז האבן געלערנט החיתין החיצונין, די פאדערשטע ציין שנפגעו זענען אביסל אפגעבראכן, ושנגממו זענען דורכגעשניטן אין די ברייט אין די גום, הפנימיות די אינעווייניגסטע ציין שנעקרו זענען אינגאנצן אויסגעריסן, מאי טעמא, לאו מיינסטו דען נישט די טעם איז משום דכי פעי, ווייל ווען ער שרייט עפנט ער די מויל שטארק מיחזי קען מען עס זען, די מום, אמר פפא רבא נמי טעמא דמתניתין מפרש, די רבא מיינט טאקע צו ערקלערן די טעם פון די משנה, מאי טעמא נעקרו הוה מומא, פארוואס ווען די ציין זענען אינגאנצן אויסגעריסן הייסט עס א מום, הערט זיך עס נישט ארויס, משום דכי פעי מיחזי, ווייל ווען די בכור שרייט זעט זיך עס אן די מום. זאגט דער זוהר הקדוש, פתחו אינהו, האבן די בני ארץ ישראל, די conversation גייט ווייטער, די בני ארץ ישראל און די בני בבל, האבן בני בבל, האבן בני ארץ ישראל אנגעהויבן ואמרו, זיי האבן געזאגט, איכה ישבה בדד העיר, כתיב, שטייט אזוי אין ישעיה, כי יום מהומה ומבוזה ומבוכה וגומר, כי יום, יום קען אויך טייטשן, אונז האבן שוין געלערנט אפאר מאל, יום קען אויך מאכן א ספירה. כי חד יומא אית לקודשא בריך הוא, ס'איז דא איין יום פארן הייליגן באשעפער, רחימא דנפשיה וואס איז אים זייער באליבט, כלילא מכל שאר יומין, וואס דאס איז נכלל אלע אנדערע ספירות, דאס הייסט די ספירות תפארת, וואס ווערט אנגערופן תפארת, די אלע זעקס ספירות פון פון חסד ביז יסוד, ווערט אנגערופן אויך אין איין נכלל'דיגע כלל הייסט עס אנגערופן תפארת. שית יומין, די זעקס טעג כלילין בהו זענען אין דעם נכלל, פארשטייט זיך יומין מיינט ווייטער דא די ספירות, והיא כללא דכולהו און דאס איז די כלל פון אלעם ועל דאסגוהו חובין, און וויבאלד די עבירות זענען געווארן פארמערט אסתלק לעילא לעילא איז ער זיך ארויפגעגאנגען העכער און העכערע מדריגות לבי עלמא דחיים, צום עולם החיים דארטן ארויף all the way צו מידת הבינה נאך העכער פון אונזערע אלע וועלטן, כדין דעמאלטס מתחושה פילה משכנה. אונטער דעם משכן דא קם יומא למרירא, האט זיך איין יום א ביטערע אויפגעשטעלט, וואס איז די ספירה פון די צד פון די אנדערע איז פון די סטרא אחרא פון די טומאה, קם יומא דמרירא, יומא דבכיה א טאג פון געוויין, יומא דצערא א טאג פון צער, יומא דאיקרי מהומא ומבוזה ומבוכה, א טאג וואס עס ווערט אנגערופן פאר גאנצן פארשטויסן און. און פארבלאנדזשעט, והוא בגוי משכנה, און איז אריין אין משכן, ושייצא, און האט עס געענדיגט וסוע, און איז סתם מטמא געווען, ורבונו דמשכנה, און די האר פונעם משכן אזל איז געגאנגען, די שכינה הקדושה איז געגאנגען, און והרג, און איז אנטלאפן, והסתרח, און פארטריבן געווארן מגוי מוזבי פון איר וואוינהייט לגוי טירו, צו א בארג דערביי פון דרויסן. און לגוי טירו די חרוב, און צו דעם בארג וואס איז חרוב געווארן, און משכן און שייצער איז חרוב, און די גאנצע משכן האט זיך געענדיגט און עס איז חרוב געווארן. לבשר נחת ההוא יומא עילאה דאסתלק, נאכדעם איז אראפגעקומען דעם דערהויבענעם יום וואס איז אוועקגעגאנגען, דאס הייסט מידת תפארת, שאל על משכני, איז ער געגאנגען נאכפרעגן וואו איז די משכן, וואו איז די שכינה, וואו איז חרוב, און ער האט געזען עס איז חרוב געווארן, אוה איז ער אריינגעקומען והשגח און ער האט זיך נאך, ער האט זיך אומגעקוקט על מראה די משכן אויפן בעל פונעם משכן, מטרוניתא די קעניגן, רחימתא דנפשיה. זיין באליבטע נפש, דאס איז שכינה הקדושה, וואס לרוחת וברקת, און זי האט טריבן און פארנטלאפן וכל בנינה, סוסר און איר גאנצן בנין, עס איז חרוב געווארן, כדי דעמאלס שרה למיגי גויה, האט ער אנגעמאלט צו שרייען א געשריי, בתר גויה נאך א געשריי, כנהימים דתרנגולא על נקבה, אזוי ווי ווען א תרנגול שרייט ווען זי איז אויף איר פלאץ דעמאלטס מיט איר הינדל, הדא הוא דכתיב, דאס שטייט אין פסוק מקרקע קיר נהימה כתרנגולא, קיר ריבון שליטה. קיר מיינט צו זאגן די האר, די האר וואס אין די שליט שרייט און ברומט אזוי ווי א תרנגולת. ושוה עליו הר עבד שבה וצווח לגבי טירה דארקעס תמה מטרניסה, ער מאכט אזא געשריי אויפן צום בארג וואס איז אנטלאפן דארטן די מלכה, ועבד שויד, און ער מאכט דארטן נאך א געשריי, וצווח, ער שרייט אויס בקול און ער קרייט בנהימה דבכיה מיט אזא מין ביטערליכע געוויין, איכה איכה, ווי ביסטו, רחימותא דנפשי מיין באליבטע נפש. איכה שפריניתי שלימותא, ווי איז מיין טויבעלע? איכה יחידתי דילי, ווי איז מיין איינציגסטע, דאס יחדות עמי ביחידה, וואס האט זיך מייחד געווען מיט מיר מיט א יחוד, איכה איז נוטריקון איי קוי, דהוה נטלת בכל יום מחמש ועשרין אסוון דיחידה, די יעדן טאגעדיגע 25 אותיות פון שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, ואזכרוה אז כ ה על דא. און וועגן דעם שרייט ער קוי, אחותי ברותי ברתי, מיין שוועסטער, מיין טאכטער, אמי מיין מאמע, לאן אזלה, אז די אלע בחינות פון נאנטשאפטן, וואו ביסטו געגאנגען, לאן פנית למח, וואו איז דיין פלאץ זיך געקערט, וואו איז ער געגאנגען, אנן דשמעין בכל יומא כרכורא, אונז בני ארץ ישראל וואס האבן געהערט יעדן טאג דעם כרכורא דא די רבונו פון אונזער האר, אוי לן יאות למבכה פאר אונז איז ראוי צו וויינען, לן יאות למספד פאר אונז איז ראוי צו מספיד זיין, לן יאות למפתח פאר אונז איז ראוי צו אנצוהייבן דעם ספר, איכה ישבו דא. הלכה איז רמב ם הלכות תפילה, הייבט אן א נייע פרק דא, פרק י ג, המנהג הפשוט בכל ישראל, דער מנהג וואס איז פארשפרייט אין די גאנצע אידיש צווישן אלע אידן, שמשלימין את התורה בשנה אחת, דורכאויס די גאנצע יאר cycle ענדיגט מען די גאנצע תורה, מתחילים בשבת שאחר חג הסוכות, נאך שבת נאך סוכות הייבט מען אן וקורין און יענץ ווערט אנגערופן בסדר בראשית, שבת בראשית טאנצן מיר אינאיינעם, בשניה אין די צווייטע פרשה אלה תולדות נח, און אזוי ווייטער בשלישית ויאמר ה' אל אברהם לך לך, וקורין והולכין הסדר הזה, מען גייט אויף דעם סדר עד שגומרין את התורה, ווילאנג מען ענדיגט די גאנצע תורה בחג הסוכות. ויש מי שמשלים את התורה. בשלש שנים, עס נעמט 3 יאר ווילאנג ענדיגט עס, אבל אבער וויינער מנהג פשוט די מנהג איז נישט אויסגעשפרייט. יעצט גייט מען אריין דא עזרא, תיקן להם לישראל שיקורין כללו של בספר ויקרא, די תוכחה, די קודם עצרת פאר שבועות שבמשנה תורה, קודם ראש השנה, והמנהג הפשוט שיקורין במדבר סיני קודם עצרת, ואתחנן פרשת ואתחנן אחר תשעה באב, אזוי אונז גייען מיר טון ווייטער דאס יאר אויך. אתם נצבים קודם ראש השנה, צו ואהרן קודם הפסח בשנה פשוטה, לפיכך יש שבתות שקורין שחר שני סדרים, כגון אשה כי תזריע, וזאת תהיה תורת מצורע, אם בחוקותי, אם בהר סיני, און כי יוצא בן כדי שישלים בשנה, ויקרא אותן הסדרים בהן נתן אמאל מאכט מען צוויי פרשות, כדי מען זאל קענען run ען סעטן אפ פאר די אז די יאר זאל זיך ענדיגן טאקע מיט די גאנצע תורה. זאגט די הייליגע מוסר ספר חסידים סימן קנ ה, זה יסוד לימוד היראה, יסוד יראה אלקים, תחילת חכמה ויראת השם, כשתבוא לעשות שום דבר, ווען טוסט סיי וועלכע זאך טאקש זאלסטו אריינטראכטן, אם היה אדם אחר עושה, אויב א אנדערע מענטש וואלט עס געטון, אם היה שואל לך עצה, דיך פרעגן א עצה, מה היית משיב לו, וואס וואלסטו אים געענטפערט? ס'איז א מורא'דיגע זאך אסאך מאל בכלל אריינצוטראכטן, ווען דו מאכסט א decision פאר א צווייטן, טראכט ווען יענער וואלט עס געטון און ער וואלט דיך געפרעגט וואס וואלסטו געענטפערט? אדער אם היה שואל לך עצה, וועט דיך געפרעגט מה היית משיב לו, וכן אמרו ותפארת לו בן אדם, כאשר פעלת לאחרים, תראה לך. אזוי ווי וואלסט דיך געפירט צו זאגן פאר אנדערע מענטשן אזוי זאלסטו זיך אליינס פירן אויך. ראשית חכמה קנה חכמה. די אנהייב פון די חכמה זאל מען קויפן חכמה, שכיהי בנך ללמד, ווען די קינדער פון די צייט, ווען עס קומט די צייט פון א זון, ווען שוין דארף מען לערנען תורה, אל תקנה לו אלא רב חכם וירא שמים, זאלסט נישט קויפן פאר אים באצאלן געלט נאר א רבי וואס איז א חכם און האט יראת שמים, מען זאל מיט אים לערנען שנאמר יראת השם ראשית דעת, וזה כדי להכניסו ביראת השם, זאלסט נעמען פאר דיין קינד א רבי וואס זאל אריין אין יראת שמים, ועוד מכל ראשית תתן לו, כדכתיב ראשית כל בכיר כל, כל תרומת כל, וכן תתן לו ראשית היום והלילה, לברכו במה אשר מהנה לו ביום ובלילה, וכן יאמר כי אראה שמך ומעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת, שהיא מעלה ברבים ויוצר אור, דורך דעם וואס ער מאכט נאכט און באשאפט ליכטיגקייט, פון דעם פארשטיי איך אז מען דארף לויבן און דאנקען די אייבערשטער צופרי און ביינאכט. האט מיך איינער געזאגט אז די און דורכאויס מען זעט דורך די שיעורים יעצט וואס מען געהאט דא especially אין אינדיע האט מען געזען אז ס'ווערט באשאפן ס'ווערט בלכתך בדרך בשבך ובקומך וקשרת מלאות על ידיך ולטובת בין עיניך וכתבת על מזוזות ביתך ובשעריך איבעראל האט מען געזען אז ס'וועט געבן והגית בו יומם ולילה. און אויך וויל איך זאגן נאך איין זאך וואס האט מיך געזאגט איינער א איד וואס ער גייט דורך treatments יעצט, און ער זאגט מיך אז ער פלעגט ער פלעגט קיינמאל נישט עכט לערנען פארדעם, ס'איז אים געווען זייער שווער, עס האט נישט געהאט קיין געשמאק, ער האט יעצט אנגעהויבן צו לערנען און ס'פעלט ס'געבט אים אזא מין מעדעצין, ס'געבט אים אזא מין refreshment ווען ער פארט יעדן טאג א לאנגע וועג און דאס לערנט ער, ער גייט חק ולא יעבור לערנט ער עס יעדן טאג, און נאכדעם האט מיך איינער געזאגט אויך אין לאנדאן וואס ער גייט דורך יעצט שווערע יסורים, אייבערשטער זאל אים שיקן רפואה שלימה און פאר אים אויך. איך האב אינזין זייער נאמען יעצט, איך האב נישט געוואלט איך זאל זאגן די נאמען הויעך אבער איך האב אינזין, און און אויב וועסט יא זאגן די נאמען לאז מיך וויסן, איך זאג די נאמען, איך האב אינזין די נאמען יעצט, יעדער זאל זאגן אמן, זאל האבן א רפואה שלימה, זאל completely אינגאנצן ארויסגיין פון די, און נאכדעם נאך א איד וואס האט געוואלט sponsor ן א יארצייט, אבער וויבאלד ער גייט דורך א שווערע audit יעצט, זאל ער, האט ער מיך שוין אריינגעשיקט יעצט די sponsorship, ווייל ער וויל האבן א חלק שוין אינעם חק, ער וויל נישט ווארטן ביזן, ווייל די יארצייט איז דעמאלטס וויל ער מיך צוריקהאלטן, ניין ער וויל שוין געבן, ער האט שוין אריינגעשיקט די געלט, די אייבערשטער זאל אים העלפן טאקע אז די audit זאל דורכגיין בשלום ובשלווה, ממש נאך אויפן שענסטן פארנעם, נאך שענער ווי זיינע ערווארטונגען, און די אייבערשטער זאל שיקן אלע מיני בשורות טובות פאר יעדן איינעם, אמן, ברוך השם לעולם, אמן ואמן!